biaruahnak ka van chim ta ve lai. Tuan deuh ah chim ding sinain a dir ding ka si ko caah khan dir tik lawlaw tu ah chim ding tiah ka van i chiahmi a si. Atu bantuk in CBC USA nubu hna nih meeting tuah ding in Salt Lake City ah tuah ding in zaangfah ka nawl hna nak ah lunglawm tein kan zoh hlan i Pathian nih khuakhan i nannih Khrihfabu zong damnak ṭhawnnak an pek hna. Kannih zong damnak ṭhawnnak a kan pek i lunglawm tein tonnak caan ṭha kan hmuh caah caan ṭha kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat ko. Cu pinah tu bantuk in lunglawm tein Khrih sal santlai lo hna a kan cohlang i a kan conglawmhtu Khrihfabupi nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cu lawng si loin a hlei in reh theimi vialte hna an dihlak cungah kan lawm khun ti zong kha van chim kan duhmi a si. Pastor le innchungkhar in siseh, church chairman, secretary le treasurer in Khrihfa upa, nubu hruaitu vialte nan dihlak cungah kan lunglawmhnak kan chim kho lo. Nan retheihnak ah Bawipa nih let tampi in thluachuah an pe ko hna seh ti kha chim kan duhmi a si. Kan phak hlan in kan vanlawng information thenhnak in kan phak ka in tuchun tiang tuzan tiang a re theimi kan hmuh hna tikah Bawipa nan ṭihzahnak a si ti kha fiang tein kan hmuh caah kan cathiang chung kan hmuh bantuk in Bawipa min in a rami hna le Bawipa kong he pehtlai in nan tuahmi thil vialte paoh cu Bawipa nih a philh lai lo i Jesuh nih ti bantuk in keimah kong he pehtlai in nan tuahmi paoh cu tekik hrai khat te hmanh kha a laka ka siter lai lo tiah a ti bantuk in tuchun ni caan ah tu bantuk nan tuahmi vialte Bawipa nih nan nunnak ding ca laka a siter hrimhrim lai lo ti kha zumhnak zong kan nei i cu bantuk in nan nunnak ah nan Khrihfabu ah lunglawmhnak thluachuah tlunter ko seh ti zong kha kan thlacamnak a si. Kan lawmh tuk ah hin zeital in an pe kho colhtu hna khi si u sila cu pek khi kan i duh tuk hna. Kei hrim cu kaa lawmh tuk ah hin pek ding ti kha nei ning zei khi rak an pe dih cio hna ning le ti tluk khin ka khan sa. Asinain kannih kha pek ding kan neih hna lo caah Bawipa kan Pathian tu nih nan herhmi vialte paoh kha in pe ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si. Kan lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duhmi a si. Cun tutan ah kan rat tikah hin CBC USA rianṭuannak kong kha kan chairman nih zeimaw cu a thenh cang na tein tlawmpal te kei zong nih van thenh lo in kum kho lo. Zeicahti cun CBC USA hi ka si khawh chung in a dawtu pakhat hi ka si ve. I ka dawtnak hi ka tuah kho lo nain ka hmurka tal in ka chim lo ahcun ka ngaichih sual la ti kha ka ruah caah tuzan zong ah hin hi kong hi chim lo in ka um khawh lonak a si. Pathian nih a kan zaangfah i khuaruahhar in Laimi hi a kan dawt i a luan ciami kum 16 hrawng hrang i USA kan phak ah hin kan tlawm taktak khi a si. I kan ni kan rak phak lio hna hin cun nu le ngakchia an um lo ti awk a si i Bible siang an kaimi kan pa le hna he an rak um i phone chawnh ding hi kan nei lo. Chawntu zong khi kan nei sisai lo. Kanmah nih umhar in chawnh awk zong khi an um lo i kan tlawm ngai family i rami le bang cu kanmah dawng hi dawng hnih dawng thumnak hrawng kan Ka fanu te atu Merling kha nan theih la. Caan caan ah CCN khin bia chim i kum 18 a tling deng tu hi. Amah khi kum khat le cheu a si lio kan ra i ah hi tluk i America a nuammi phak nengmang he kan nu fa nui thlak in kan ṭap. Ani kha cu sun le zan le i ṭah kei kha Kawlram Laitlang boruak i ngeih khi ṭah a si. Kan pa nih a ka timi cu zeidah na ngeih a ka ti i a dihlak pin ka ngai ka ti. A caan caan cun Thantlang pastor ṭuanmi ka si i ka ṭuan lio hin Reverend Biak Kam kha pastor rak ṭuan i ziki ba ka ngai ka ti. Khi tluk khin ka feeling khi ka chim kho lo. Nuamhnak timi hi pakhat hmanh ka thei kho lo. Tirawl zong a thaw in ka thei kho fawn lo. Zei khan na duh a ka ding ka duhmi zong ka hngal fawn lo. Atu ah khin va tlung ne ti lo ka duh nai sai fawn la lo. Tlun awk zong khi a ṭha ko lo. Ka phak kan ka seh kuzin cu Kawlram tlun te ding lawng khi ka seh kuzin nain atu tiang kum 16 chung ka tlung kho rih lo. Ka chim duhmi cu cu tluk in Laimi mi tlawmte kan si i hi bantuk in Khrihfabu a dir te lai ti hna hi cu mitthlam in suai khawh hi rak si bak lo. Asinain Pathian a ṭha tuk i khuaruahhar in rian a ṭuan i duhsah tein a kan cawisan a kan cawisan atu ahcun Laimi tampi Bawipa dawtnak kan phanh tikah hin kaa lawmhnak hi holh lakan ka chim kho lo a si. A phan kami pawl hna nih hin kan fanu kan fapa nih hin hodah an ṭhit an vat ti lai ti hna dawh kan lungre rak theih cu. Laimi hi nan um te rua lo ti khin kan ruah. Nan phan te la timi kan mitthlam in cuang kho lo le cu kan fanu te hna cu Mirang a hi vat te hnga miphun dang a vat te hnga ti khin kan rak. An va duh hna le duh hna lo kong kan thei lo nain Laimi nan phan te la ti kha kan mitthlam in rak cuang kho lo. Asinain atu ahcun kan phak lawng si loin Khrihfabu a van dir cio i Khrihfabu a van dir ciomi CBC USA pi cu atu ahcun bu 89 a kalmi Khrihfabu a si. Rak dir lio ah hin ka chim duhmi cu 2006, 2004 ah hin Dallas ah centenary rak tuah a si cu ahcun committee rak form a si i a min zong pek khawh a rak si rih lo. Cuticun rak um a si i CBC sorry 2006 i civui ah CBFA timi kha min pek a rak si. Cuticun a kal i a min an van thlennak cu kum li hrawng 2010 ah khan min thlen a si. Ka chim duhmi cu Pathian nih a kan zaangfah i cuticun a kal lengmangmi ahcun Pathian dawtnak Khrihfabu zong kha kan rak dirh lio an rak dirh lio kan pale nih an dirh lio ah hin bu tlawmte rak simi kha bu nga ruk sarih te simi kha atu ahcun hi tluk in a karh i a minung zong kan karh. Cu thawk te cu nubu kha kan tlawm te na tein kan rak dirh ve. Kan rak dirh ve i budget zong khi um lo i rianṭuan awk hrim khi um lo, a min lawng um. Caan saupi hi a min lawng um. Keimah zong a khan ah khan secretary ka si peng. Natein ṭuan ding khi a um bal lo. Zeicahti cun tangka kholh zong khin tam ngai zong khi a chuak kho lo. Kan phakka cio a si tikah Lai lei kan innchungkhar le kan Khrihfabu cio hna kan rian pah hna i hika lei pekchanhnak thinlung zong khi kan rak ngei kho lo i rian zong kan rak ṭuan kho lo ngaingai. Nanmah hna tampi Malaysia nan phak hnu lawngah rian zong he kan ṭuan khawh i a cawl khawhnak hi a si. Ka chim duhmi cu Bawipa nih zumtu hna nih thinlung chung rian a ṭuan caah CBC USA hi hi tluk in a ṭhawng i cu chungah a kalmi nubu zong hi Bawipa dawtnak thawngin kan nih sal santlai lo hna zong na kan hmuh khawhnak hi zumtu hna nan theipar nan i telnak cio thawng a si ti kha tuzaan caan lunglawmhnak chim lo in ka um khawh lomi a si. An chim lengmang bang an chim lengmang cang bantukin kannih nubu hi kan hruai ning phundang te a si. Fund kan kawlnak tete hna zong hi bupi bantuk in a si lo. Bupi cu percentage in cu zat nan thawh la ti kha khuaidan ah kan chiah i khi nan van thawh ciomi kan thawh ciomi chung in rianṭuan a si. Cun thi lonak kan ton tikah ti a si Khrihfabu minung kan sining khuaidan an van ṭhen i thawh ciomi chung zong in bawmh ṭhiamṭhiammi khi kan si. Asinain nubu cu cuticun si loin thawhvo kan i tukmi hna khi cu tlawmte lawng a si. Nannih bu hna hi cu zahnih thum hlei khi a si la ti ka zum lo. Bupi deuh pawl member thong hnih hrawng a simi nih khan thong khat fai khi an thawh. Tu thawhvo kan i tukmi a tlawmte nain zumtu hna nih a lenglei nan rak ṭannak thawngin a cawlcangmi Khrihfabu a si ti kha tuzaan caan ah langhter ka duhmi a si. Mah le thiam ning in fund kawl siseh kan ti he tiah fund nan rak kawl i a cheu nih cun donut an reu, a cheu nih cun acting drama an piah, a cheu nih cun thil an zuar i cu chung in khan an hmuhmi vialte kha an kuat dih. A caan caan cun Khrihfabu hme te hna nih zasarih hna an kan kuat si. Khuaruahhar si Bawipa ṭha. A caan caan ah cun thongkhat deng te hna Khrihfabu kan ruah chen lem hna lomi hna nih an van thawh si. Bawipa rianṭuannak khuaruahhar si. A cheu nih cun hi mah del thiam ning khan kawlmi hi Khrihfabu chungah thawh a tam tuk cang phiat u si ti hi a sun tun pah lengmang nain Bawipa nih a kan dirpi kan phiat kho lo. Phiat lo ding khan kan ṭang ve le cuticun tampi a kan bawmh. Bu 80 bu 90 chungah hin a rak kawl lomi zong an rak um ve. A kawlmi tampi nan um bantuk a kawl lomi zong um si i a kawl lomi zong hi zeiti va tinak zong um lo. A ṭuan khomi paoh nih Bawipa rian cu lungtha tein ṭuan ding. A ṭuan kho rih lomi zong kha neknak zong um hlei lo. Ṭuan khawh caan um ve ti la. Lungpem caan um ve ti la ti zumhnak tein a kalmi kan si caah cu rianṭuannak te zong cu na kan theihpi peng i nubu pawl an cawlcangh tik zongah thazaang nan chuah ding kha sawm kan duh hna. Voi tampi cu peknak timi hi nan pekmi hmanh nan na theih lo kar in thlarau tlau Bawipa nih tampi rak kan peihpi si. Fangkhat fang nih ti cio kan rak pekmi kha a van i fang tikah cun tampi thlarau tlau ka rak tlaih tikah zeitluk in dah na sui chun aa dawhtertu an si te lai. Nangmah nih cun na pek hmanh khin rak i hngal men hna. Cucaah cun lungtho nubu hi kan dirkamh ko ti kha sawm kan duh hna. Cu pinah cun nubu Sunday kan ti i kum khat ah voikhat te September thla zarh thumnak te hi ti si i nubu pawl nih caan kan hman i kan si khawh chung khan nan nu le kha kan van i tim, kan van i ṭap, kan van i thuam le caan kan hmang i kan hman lawng si loin kan hmuhmi chawva ti zong kha CBC USA ah pek a si ṭhiamṭhiam. Khi kan pekmi te zong kha a chaw kan duh lawng si loin CBC USA nubu rianṭuannak kha Khrihfabu kip nih kan theihpi ulaw thla kan campi va ti kha saduhthahnak a si. I atu ka chim bantuk a tuahmi bu kan um tuah lo mi zong kha kan um ṭhiamṭhiam nain kan lung a dong rih lo. An tuah caan um te la ti kha kan hngah peng rih hna. Cucaah cun nannih bu zong a si khawh chung kan pale nih kan nu le kha thazaang rak pe ko hna u. A taktak te ti ahcun nu pawl an kut an samh lo cu Khrihfabu pi zong he a foi lo cu. Pa biakhiahnak lawng in thawhlawm pek zong vui tampi cu a tlamtling kho lem lo. Nu le hna nih an van timh an van timh i lungtho tein kha kan pa thla nih van ti cang mi cu a nuam tuk aw. Asinain kan nu le pawl nih siang bang siang lo bang in an van in ti hna in thlak mi hna cu nan pek tikah lunglawm thanuam tein nan pek lai timi lawmh lo bu pek cu kan chaw zong khi Bawipa nih a cohlang lo kho men. Cucaah cun kan nu le hi kan lawmhter hna hau ti kha rak kan thei peng u law nu an ṭhawn ahcun Khrihfabu zong a ṭhawng. Innchungkhar nu a felmi le a ṭhawngmi cu cu innchungkhar cu hawinak pi in an va fimthiam an va rum lo i thlarau zong an va tlaih lem lo hmanh anmah zaidal cu an ei. Asinain nu a vaivuan deuhmi, thathu deuhmi, santlai lo deuhmi chungkhar paoh cu hawi kan tluk bal lo. Hawi tluk cu chim hlah, mah ral hmanh kan veng kho lo. Cucaah cun kan nu le rianṭuannak te kha a zeikhom siak kanmah zong nih kan i zuammi cu he tinṭan kan tuahmi he te tu bantukin caan pek in kan tuah vemi hi kan miphun ṭhanchonak ding caah chungkhar in ai thok lo a si ahcun a kal kho lo ti fiang tein kan hmuh ve caah kan tuahmi a si bantukin hruaitu cu kan tlamtling hrimhrim lai lo nain Bawipa ṭihzahnak te hi in kan rianṭuannak hi rak kan bawm lengmang ko ti kha sawm kan i duh hna. Cu pinah cun fund kawlnak kan tuah i a caan caan cu sticker kan tuah, a caan caan cu Bible CD kan tuah i tukum zong sticker kan van tuah ṭhan lai i nan khua zeitik dah a phanh khawh lai cu theih a si rih lo. Cuticun khuaiṭan kan i pekmi lawng si loin Pathian rian kan ṭuan khawhnak ding ca he tiah fund kawl kha kan tuah chih ruang kan budget hi kum khat ah thong 40 thong 50 kar kha a phan i hi kan hmuhmi vialte hi lahkhah ah a kal hrimhrim lo ti zong kha theihter kan duh hna. A cheu nih cun ee thawhlawm kan thawh i an khualtlawnnak le an ṭi i le lahkhah lawng a dih tiah a ruatmi zong kha an um ve caah atu hruaitu vialte nan hmai dinmi vialte hi volunteer in a ṭuanmi lawngte an si ko. Lungtlinnak nei hlah ti zong kha chim ka duhmi a si. Nan thawhmi vialte hi Bawipa sunparnak caah a si ko. Amah belte cu kum sau nawn a kal ve cang i telephone tuah in meeting kan tuahmi a har deuh caah tiah kanmah zong i dawtnak um chinchin seh, Khrihfabu zong thazaang pe ve usih tiah nikum ah khan voikhat kan i tong, tukum hi kan i tong i kan ṭi he ahcun kan dih pah ve. A caan caan ah laksawng kan i pe pah ve. Cu dah lo cu a dihlak tein Bawipa rianṭuannak a kal ko ti zong kha kan chim ka duhmi si i lunglawmhnak chim pah in kan rianṭuannak te kha sau deuh in ka chim caah van ka ngai thiam u law tampi ka lawm. Cun tu caan i kan chairman nih